K'uluk li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ani narahok we, tixk'e xch'ool chirix li waatin, linYuwa' taarahoq re, toochalq rik'in ut tqak'ojob' qana'aj rik'in. Ani ink'a' nikinxra, ink'a' naxk'e xch'ool chirixeb' li waatin; ut li aatin neke'rab'i moko we ta, re b'an li Yuwa'b'ej li kitaqlank chaq we. Xinye eere a'in naq toj wankin sa' eeyanq. Ab'an laj K'ojob'anel ch'ool, a' li Santil Musiq'ej li tixtaqla chaq li Yuwa'b'ej sa' ink'ab'a', a'an texxtzol chirix chixjunil ut tixjultika eere chixjunil li xinye eere. Li tuqtuukil usilal ninkanab' eerik'in, lintuqtuukil usilal nink'e eere. Ink'a' nink'e eere kama' naxk'e li ruuchich'och'. Misachk eech'ool chi k'oxlak, chi moko chexxiwaq. Xerab'i naq xinye eere: «Xik we ut tinchalq wi' chik eerik'in». Wi ta nikineera, nasaho'k raj sa' eech'ool naq tinxik rik'in li Yuwa'b'ej, xb'aan naq li Yuwa'b'ej nim xwankil chiwu. Ninye eere anaqwan naq toj maji' nak'ulmank, re naq jo'q'e taak'ulmanq teepaab'. Raatin li Qaawa'.